Stanislas. Yě wú jɛ́n ná sín mɛ, sinon Stan ko ɖo étɔn bló wɛ. Maître Rabitana. Mɛ ce tóɖómitɔ́ lɛ́ɛ, mi kúdó Aklúnɔzán gbe. Azǎn 27gɔ́ ɖo zofínkplɔ́sun ɔ́ mɛ. Mi mɛ nyí agbo xwégbe tɔn bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, planète we wɛ ná gɔ́ alɔ nú mi. È ɖɔ planète Saturne kpó Mars kpó, è nǎ gɔ́ alɔ mi ɖo wǎnyíyí sín akpáxwé. Bó ka ná ɖɔ nú hwɛ mɛ ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ɖó asi ɔ́ ɖɔ planète è ylɔ́ ɖɔ Pluton ɔ́, éyɛ́ ɖi ɖɔ jló émí ná zɔ́n, bɔ nɔ lɔ acɛkpikpa nú asú mɛtɔn alo asi mɛtɔn ɔ́, é ná nyí nǔ bó ná ɖo walɔ mɛtɔn mɛ ɖo égbé sín azǎn gbe. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ e ka nyí Bélier ɔ́ ɖɔ jló akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun ɖɔ jló ta ɖagbe ná tíin nú we ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, bɔ linlin towe lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa. Amɔ̌ nǔ ɖokpó ɖě a nǎ tunwun kpowun wɛ ɖɔ jló nǔ ɖěbǔ ɖé mɛ a jǎ bɛ́ akwɛ́ ɖó ɔ́, a nǐ bló dɛ̌dɛ̌ ɖo égbé sín azǎn gbe. Nǔ ɖaxó ɖé bɔ è jǎ bɛ́ akwɛ́ ɖé mɛ ká bɔ é ná bɛ́ sín 100 000 mɔ̌ ɔ́, è ɖɔ jló é kún nyí ɖagbe nú mɛ ó. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jló a nǐ tunwun ɖɔ jló lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, planète è ylɔ́ Mars ɔ́, é ná gɔ́ alɔ nú we bɔ a nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza towe mɛ. Mǐ wá mi mɛ nyí agbo zunkanmɛtɔn lɛ́ɛ gɔ́n ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jló mi ní tunwun kpowun ɖɔ jló égbé sín azǎn gbe ɔ́, é ná cí nǔ ɖi ɖɔ jló nǔ e nyí mɛtɔn bɔ è ɖǒ ná xɔ sá, nǔ e nyí mɛtɔn bɔ è ɖǒ ná bló ɖo asú kpó asi kpó sín ali nu ɔ́, è kún sɔ́ ná ba ná bló nǔ mɔ̌kɔtɔn ó. É kún ka nyí ɖagbe nú mɛ ó. Bó ka ná ɖɔ nú mi ɖɔ jló mi ní tunwun kpowun ɖɔ jló énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ mi ná ba bó ná lɛ́ dó vɛ̌ nú asi mɛtɔn alo asú mitɔn, bó ka ná lɛ́ vɔ́ ɖo hwɛ da n'i wɛ. Mǐ ka ná ɖɔ hwɛ mɛ e ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, ɖɔ jló ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, a nǐ tunwun ɖɔ jló bléwún din ɔ́, mɛ e ná nyí asú nú we alo mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́, a nǎ mɔ mɛ mɔ̌kɔtɔn. Ta ɖagbe ka ná tíin nú we ɖo égbé sín azǎn gbe, có a ka lɛ́ vɔ́ tunwun kpowun ɖɔ jló nǔ ɖěbǔ ɖé a lin bó ja bibló gbé ɔ́, nǔ ɔ́ ná nyí wiwa ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. Mi mɛ e ka nyí we ɖo bǔ, bó ɖo gbe mǐtɔn se ɔ́, mǐ ná ɖɔ jló ɖɔ mi ní bló dɛ̌dɛ̌. Égbé sín azǎn gbe, ní bló dɛ̌dɛ̌. Dandan nǔ e nyɛ ba jɛ́n asú ce ná bló, éeǒ, nǔ e nyɛ ba jɛ́n asi ce ná bló ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná nyí nǔ bó ná ɖó wǔvɛ́ nú mi, bó ná nyí xomɛsin nú wegɔ́ mitɔn. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ e nyí Gémeaux ɔ́ ɖɔ jló hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, ɖɔ jló mɛ e ɖó nukún a ɖe, alo nǔ e ɖó a nukún a ɖe ɔ́, hwɛ ní ma ɖó nukún nǔ mɔ̌kɔtɔn ɖěbǔ ɖo égbé sín azǎn gbe ɖo wǎnyíyí sín akpáxwé ó. Cóbó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jló a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jló wǎnyíyí sín akpáxwé ɖokpó ɔ́, è ɖɔ jló wǎnyíyí kpódó akwɛ́ kpó ɔ́, è kún nɔ dɔn we lɛ́ɛ ɖó kpɔ́, bɔ é nɔ nyí ɖagbe nú mɛ ó. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jló ɖě a nǎ bló gbɔn bó ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ ɔ́, a nǐ tɛ́nkpɔ́n bó linlin towe lɛ́ɛ bǐ kún nyí linlin ɖagbe. Có ɔ́, hwɛ mɛ e ka nyí agǎsá, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jló hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jló mi ní tunwun ɖɔ jló émí ná kpé mɛɖé bɔ mɛ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, émí mɔ mɛ ɔ́ tlóló émí ná jɛ wǎn yí nú mɛ ɔ́ jí azɔn ɖokpó azɔn ɖokpó, nǔ mɔ̌kɔtɔn jǎwe nú mi ɖo gǔdo. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ e ko ɖó asú alo hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́ ɖɔ jló a nǐ tunwun ɖɔ jló ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, ɖěe a nǎ bló gbɔn, bɔ nǔ e ba a ɖe ɔ́, a nǎ mɔ yí ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́ ɖo gbɛzán towe mɛ ɔ́, é sín kan wɛ a nǎ xo. Cóbó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ nyí Cancer ɔ́ ɖɔ jló a nǐ tunwun ɖɔ jló ɖěe a nǎ bló gbɔn, bɔ linlin towe lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. Nǔ e a ma ɖó nukún tɔn a nǎ mɔ yí, bɔ é ná nyí ɖagbe nú we ɔ́, é sín linlin wɛ ná nyí towe, bɔ é ka ná nyí ɖagbe nú we. Có a ka ná tunwun ɖɔ planète è ylɔ́ Mercure ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɖé mi ná gɔ́ alɔ mi bɔ mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Mi mɛ e ka ɖo kinnikínní nyi wɛ lɛ́ɛ, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jló mi ní tunwun ɖɔ jló ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, nǔ ɖěbǔ ɖé mi ná bló ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, nǔ ɔ́ ná ɖó nukɔn yi nú mi, bɔ linlin mitɔn lɛ́ɛ gěgé ɔ́, é ná nyí wiwa ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jló a nǐ tunwun ɖɔ jló wǎnyíyí ɔ́, é ɖo lɛ̌lɛ̌ dó we wɛ. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jló a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jló mɛ e kpó hwɛ kpó nyí xɔ́ntɔn kpaa, mɛ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, a nǎ jɛ wǎn yí nú mɛ mɔ̌kɔtɔn jí alo é ná jɛ wǎn yí nú we jí. Bó ka ná ɖɔ nú ɖokpó mitɔn e nyí kinnikínní lɛ́ɛ ɖɔ jló akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jló ta ɖagbe ná tíin mi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. Nǔ ɖokpó ɖě ka ná byɔ́ mi ɔ́, é ɖɔ jló nǔ e mɛ mi ná bɛ́ akwɛ́ ɖó bǐ xwíí ɔ́, mi ní lin tawun kpɔ́n hwɛ̌ có bɛ́ akwɛ́ ɖó nǔ mɔ̌kɔtɔn mɛ. É gló wɛ ma tlɛ bló ɖěbǔ ɖo égbé sín azǎn gbe ó. Bó ná ɖɔ ɖɔ Uranus kpó Neptune kpó ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ jló è nǎ gɔ́ alɔ mi bɔ mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Hǔn mi sí jɛ sport kpɛɖé kpɛɖé bló jí ɔ́, é ná nyɔ́ nú mi. Hwɛ mɛ e ka nyí nyɔ̌nu ɖo alɔ jí, bó ɖó asú alo bó ɖó asi ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jló linlin mitɔn lɛ́ɛ ɔ́, éeǒ, hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, xó wɛ mǐ ná ɖɔ bléwún hwɛ̌. Bó ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jló a nǐ tunwun ɖɔ jló linlin towe lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa ɖo wǎnyíyí sín akpáxwé. Hwɛ mɛ ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jló nǔ ɖěbǔ kún ná nyí ɖagbe ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɖo égbé ó. È ma cɔ́ mɛ ɖěbǔ ma nyɔ́ mɛɖé hɛn ǎ, xomɛsin ɔ́ ná wá bɔ è nǎ hɛn nǔ gěgé gblé. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí planète è ylɔ́ Vénus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ mi ná gɔ́ alɔ nú mi, bɔ ta ɖagbe ɔ́ ná xo dó mi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. Có mi ní ka ná tunwun ɖɔ jí ɖó linlin mitɔn lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa, bɔ mi já bló nǔɖé ɔ́, nǔ ɔ́ mi ná kpé bó ná nyí biblótɔ́. Bó ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɖɔ jí ɖó Égbé sín azǎn gbe ɔ́, nǔɖuɖu mitɔn lɛ́ɛ ɔ́, mi ní ma ɖu nǔ dín gbadanu ó, alo nǔ e è nǎ ɖu ɔ́ ní ma nyí nǔ bó ná kpɛ́n ó, bó ná lɛ́ wá zɔ́n bɔ è nǎ ɖo kpikpici ɖo zǎn mɛ ó. Hwɛ mɛ e ka nyí nǔdágan, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, asú kpó asi kpó lɛ́ɛ sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó nǔkíko awǎjijɛ ná tíin ɖo mi tɛ́ntin. Hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú hwɛ ɖésú ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ émí ná kpé mɛɖé, bɔ mɛ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ka ná wa nǔ ɖagbe ɖo gbɛzán towe mɛ. Có mǐ ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, nǔ ɖěbǔ ɖě a ja bǐbló gbé ɔ́, planète e è ylɔ́ Pluton ɖɔ hwɛ ní cɔ́ hwɛɖée bó ka nyɔ́ afɔ ɖe. Có mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, nǔ ɖěbǔ ɖě a ja bǐbló gbé ɔ́, a nǐ tɛ́nkpɔ́n bónú sport ɔ́ a nǐ bló, énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n a ɖo ganjí ɖo agbaza towe mɛ. Hwɛ mɛ e ka nyí hɔnkléklé, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ a nǐ bló dɛ̌dɛ̌, bó ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a ma nyɔ́ bló ǎ, mi mɛ e ko ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ, gbɛtɔ́ ná gosín toxo mɛ alo togúdo bó ná ɖó adingban nú mi tɛ́ntin, bɔ énɛ́ ɔ́ ná nyí wǔvɛ́ nú mi. Hwɛ mɛ e ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí wǎnyíyí sín akpáxwé ɔ́, nǔ e a ma ɖó nukún tɔn ǎ, é wɛ ná nyí nǔ bó ná ba jǒnɔ we. Có mǐ ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɖɔ jí ɖó linlin mitɔn lɛ́ɛ gěgé lɛ́ɛ wiwa ɖo nǔ élɔ́ sín akpáxwé, axɔ gbígbá sín akpáxwé, ayǐkúngban xixɔ sín akpáxwé, xɔ xáya sín akpáxwé, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná tíin nú mi ɖo égbé sín azǎn gbe. Hǔn hwɛ mɛ ɖě ba tlɛ já bɛ́ akwɛ́ ɖó ayǐkúngban mɛ ɖo égbé ɔ́, é ɖɔ é nyí ɖagbe nú hwɛ mɛ nyí Scorpion. Scorpion ɖokpó ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mitɔn mɛ, bó ná tɛ́nkpɔ́n bɔ mi ná ɖo linlin mitɔn lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa. Hwɛ mɛ e ka ɖo gǎdátɔ́ nyí wɛ ɔ́, bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, planète e è ylɔ́ Vénus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖɔ jí ɖó émí ná gɔ́ alɔ nú mi ɖo wǎnyíyí sín akpáxwé. Có hwɛ mɛ e ka ɖó asú alo hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó ɖě kpo ɔ́ bǐ xwíí ɔ́, linlin ɖě mi ná bló gbɔn ɖo zan jí, ɖě mi ná nɔ gbɔn ɖo zan jí ɔ́, é wɛ ná zɔ́n bɔ fífá é ná ɖo mi tɛ́ntin, midɛɛ kpó asú mitɔn kpó tɛ́ntin, midɛɛ kpó asi mitɔn kpó tɛ́ntin. Có ka ná ɖɔ nú hwɛ mɛ e ka nyí gǎdátɔ́ élɔ́ jí ɖó, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, a nǎ ba bó ná mɔ akwɛ́ gěgé, nǔ gěgé sín ali ní hun nú we. Énɛ́ wɛ nyí linlin towe ɖo ganxixo élɔ́ mɛ din. Amɔ̌ a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, a nǐ bló dɛ̌dɛ̌, bónú énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ a nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Tlala fatigue ɔ́ ná sukpɔ́, nǔcikɔ ná sukpɔ́ nú we. Có ní a ka tɛ́nkpɔ́n bó gbɔjɛ́ kpɛɖé ɔ́, é ná wa ɖagbe nú hwɛ mɛ nyí gǎdátɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí yɛhwezogbannɔ, bó ɖó asú alo bó ɖó asi ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó nǔɖé jɛ́n è nɔ sɔ́ ɖó te bó nɔ gɔ́ ɖě ná. Nǔɖé jɛ́n è nɔ ɖó nukɔn nú mɛ, yovó ɖɔ priorité. Énɛ́ ɔ́, mi ná tɛ́nkpɔ́n bó ná tunwun. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí égbé sín azǎn gbe ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó linlin towe lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa, bɔ nǔ e ba a ɖe ɔ́, a nǎ kpé bó ná nyí mimɔtɔ́. Bó ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɖɔ jí mi já bɛ́ akwɛ́ ɖó ɖěbǔ ɔ́, alo mi já wa nǔ ɖěbǔ, mi ní tɛ́nkpɔ́n bónú akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ní byɔ́ miɖée mɛ bó xo bó lɛ́ vɔ́ yi do bǐ xwíí, bó kpɔ́n ɖɔ jí nǔ e mɛ mi já bɛ́ akwɛ́ ɖó é ka ná hɛn ɖagbe wá nú émí a jí. Nǔ e kɔn mi ka ɖe ɔ́, bó já lɛ́ vɔ́ bɛ́ akwɛ́ ɖěvo ɖ'é jí ɔ́, é ka ɖo ɖagbe hɛn wá nú émí a jí. Hwɛ mɛ e ka ɖo Capricorne nyí wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ planète e è ylɔ́ Mercure ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖi ɖɔ jí émí ná gɔ́ alɔ nú mi, bɔ mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mitɔn lɛ́ɛ mɛ. Hwɛ mɛ e ka ɖo Verseau nyí wɛ, bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ sinkɔntɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó ganxixo élɔ́ mɛ din ɖěbǔ ɖě a nǎ bló, bɔ ɖagbe ma ná tíin nú hwɛ kpó asú towe kpó alo hwɛ kpó asi towe kpó ǎ, a nǐ tɛ́nkpɔ́n bó xo kan tɔn bónú fífá ní tíin nú mi. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó a nǎ kpé mɛɖé bɔ mɛ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ka ná hɛn nǔ ɖagbe gěgé wá gbɛzán towe mɛ. Planète e è ylɔ́ Jupiter ɔ́ ɖɔ jí émí ná gɔ́ alɔ nú mi ɖo taɖagbe sín akpáxwé, ɖó taɖagbe ɔ́ jɛ́n é nɔ ná mɛ. É ka ɖo taɖagbe ɔ́ ná mi wɛ ɔ́, akwɛ́ ɔ́, é sì jó akwɛ́ sín ali dó ǎ. Énɛ́ ɔ́ ná lɛ́ zɔ́n bɔ nukɔn yi ná lɛ́ tíin mi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, bɔ nǔ e ba mi ɖe ɔ́, mi ná kpé bó ná nyí gěgé blótɔ́. Nǔ ɖokpó ɖě ɖɔ nú mi kpowun wɛ ɖɔ jí ɖó, mi mɛ e lan ɖuɖu hú gǎn mi ɖo tɛ́n élɔ́ lɛ́ɛ mɛ ɔ́, mi ní ɖe lan ɖuɖu ɔ́ kpo, bónú ɖagbe ní tíin nú mi bó ka bló sport kpɛɖé. Hwɛ mɛ e ka nyí hweví, planète e è ylɔ́ Mercure ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é wɛ ɖi ɖɔ jí émí ná zɔ́n asú kpó asi kpó lɛ́ɛ kɔndókpɔ́ ná tíin nú yě. Hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó égbé sín azǎn gbe ɔ́, asú kpó asi kpó sín akpáxwé, wǎnyíyí sín akpáxwé ɔ́, a nǐ ma ɖó nukún nǔɖé dín ɖo égbé sín azǎn gbe ó. Cóbó ka lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó nǔ e ɖěbǔ ɖě a ja xixɔ gbé, hwɛ mɛ nyí Poisson ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná nyí ɖagbe nú we. A bɛ́ akwɛ́ ɖó nǔ ɖěbǔ mɛ ɔ́, a nǎ nyí le tɔn ɖutɔ́, bó ka lɛ́ vɔ́ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Dah Mehou Rabbi Tan, un dó gbe nú ɖokpó ɖokpó mitɔn, bó ɖɔ fífá Mawu gbɛɖótɔ́ tɔn ɔ́ ní kɔn dó mi mɛ bǐ jí. Bó ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó sun e nyí xwejísun ɔ́ mɛ bɔ mǐ ná byɔ́ din bɛ́ sín mardi ɔ́, Mi mɛ e ɖo gbe mǐtɔn se wɛ bó nyí Bélier, bó nyí Lion, bó nyí Sagittaire ɔ́, mi ní tunwun ɖɔ jí sun énɛ́ ɔ́, é nyí sun ɖé bó ná dán mi kpɛɖé ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. É ma ka ná cí gbɔn mɔ̌ ǎ, bɔ mi ɖo gbe ce se wɛ ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, mi ní tɛ́nkpɔ́n bó nu Parfum Salomon de Genève. È sa caki 2 adaɖé. Parfum énɛ́ ɔ́ ní ma hán mi káká bónú sun énɛ́ ɔ́ ní nyí fífótɔ́ ó. Kpɛɖé kpɛɖé è nǎ kɔn dó wǔlɛ́sin mɛtɔn mɛ. Éeǒ, sun ɔ́ ka ná nyɔ́ nú we. Hwɛ mɛ nyí Taureau, hwɛ mɛ nyí Gémeaux, Cancer, Vierge, Balance, Scorpion, Capricorne, Verseau kpó Poisson kpó. Nɛ̌ midɛɛ mi ka ná bló gbɔn, mi mɛ nǔ élɔ́ tɛ́nnɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́? Mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó savon Sachel, è sa caki 1 adaɖé. Savon énɛ́ ɔ́ ní ma hán mi ɖo sun élɔ́ mɛ ó. Sun e nyí xwejí sun ɔ́ bó jǎwe ɔ́ ní ma hán mi ó. É ná wa ɖagbe nú mi. Mi ka ná ylɔ́ mǐ ɔ́ 96 44 90 89 alǒ 94 46 15 75. Mawu gbɛɖótɔ́ fífá ní bó kɔn dó mi mɛ bǐ jí. É ná cɛ nú mi. Lě e xoɖiɖɔ wá kpé dó kɔ ahɔnkɔ é wɛ zɔ́n bɔ dǎmɛ o Projet Rabita Nusasa mɛ ɔ́, ONG Vivre Mieux e nɔ jɛ hun dó dodónú mǐtɔn lɛ́ɛ jí é ɔ́, è sɔ́ nǔwa e nyí nǔnywɛ́námɛ ɖo gbigbɔ mɛ sín akpáxwé atɔngɔ́ ɖ'ayǐ bɔ è nǎ bló ɖo Aklúnɔzán gbe azǎn 13gɔ́ e nyí xwejísun xwe élɔ́ tɔn é ɖo Temple des Grandes Victoires, dimanche 13 mars 2022. Nǔwa e ɖɔ wɛ è ɖe é, lě e è nɔ dó vodún tɔxɔ́sú ɔ́ kpe gbɔn é ɔ́, è nǎ ná alɔ tɔn mi gbídígbídí. Nǔ ma tunwun ɔ́, é nyí hwɛ ɖěbǔ ǎ, amɔ̌ vlɛ̌ ɖɔ émí tunwun lo ɔ́, a ma ka tunwun ǎ ɔ́, énɛ́ wɛ nyí hwɛ ɖaxó ɔ́. Hǔn, a nǎ nyí vodún tɔxɔ́sú dó kpetɔ́ téwúngbéjú ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, hwlɛ̌n dó nǔwa e ɖɔ è ɖe sín do mɛ. Kwɛ́ caki 55 é wɛ a nǎ ná. É lín bǐ ɔ́, azǎn 8gɔ́ xwejísun xwe élɔ́ tɔn, 8 mars 2022 wɛ azǎn gǔdo tɔn e è sɔ́ ɖó te nú mi nú nyǐkɔ dó wěma mɛ é. Vivɔnu ɔ́, vodún tɔxɔ́sú dó kpe sín kúnnuɖiɖe wéma ɔ́, è nǎ sɔ́ dó así nú mi. Alǒkan yětɔn lɛ́ɛ: 96 44 90 89 abǐ 94 46 15 75. Kpɛ́dónú gbɛɖótɔ́ sín nǔwa gɛngɛn ɖé tíin bɔ dǎmɛ wǔ Kpɔcɛjí Rabita sɔ́ ɖ'ayǐ bó ná bló, lobɔ nǔdídá gbɛ ɔ́ tɔn wǔ lɛ́ɛ sá mɛ wɛ è sɔ́ nǔwa mɔ̌hunkɔtɔn dó. Nǔwa alɔkpa étɛ́ ka wɛ? Gbɛɖótɔ́ sɔ́ acɛ dó así n'i bɔ é tɔ́ dó gbigbɔmɛzɔ́ wú bó ɖo toví tosi lɛ́ɛ hwlɛ́ngán wɛ ɖo azě kpó gbǒ kpó nǔ nylankan lɛ́ɛ yě sí dɛn é ɔ́, é ko bló xwe ɖokpó ɖokpó 10. Xwegbé xwenu 10gɔ́ énɛ́ ɔ́, yě ná ɖu ɖo Aklúnɔzán gbe azǎn 27gɔ́ ɔ́, xwejísun 2022 xwe élɔ́ zǎnzǎn gan 10 dín cɛ́jú 10, dimanche 27 mars 2022 à 10 heures 10 minutes. Kplégbasá ɖaxó e nyí Hall des Arts tɔn é ɖo Kúɔtɔ́nu. Mi ná nɔ nǔwa mɔ̌kɔtɔn sín do mɛ ɔ́, kwɛ́ kpɔ́nwun ko kpowun wɛ mi ná hɛn wá bó ka ɖó acɛ nú wěma kpéwún kpéwún ɖé. Bɔ a kpɔ́n mɛ ɔ́, a nǎ mɔ nǔnywɛ́ zinzin, ama ɖě jɛ ɖě jí 110, bɔ é ɖo glǒ kpódó taɖagbe kpó sín ali jí. Yě gbigbɔmɛzɔ́watɔ́ ɖokpó ɖokpó ná wá dó jɛkɔ nǔwa, ama ɖě jɛ ɖě jí nǔnywɛ́ zinzin 20 go ɔ́, yě ná ná mi gbe nɛ́ gbe vɔ̌nu. Yě mɛ ɖě ɖě nyí hansinɔ hankpatɔ́, manahɛnvlɛ́tɔ́ ná dó jɛkɔ nǔwa mɔ̌kɔtɔn. Alǒkan 94 46 15 75 abǐ 96 44 90 89.